Porca troia Gesù Gesù scrive Ed eccoci qui In queste bellissime gare Dio Santissima troia Sto già cadendo dalla bici senza pedalare No Ma va Fan cuore Poi noi non bestimiamo mai Noi Ma vaffa No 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 Non morire non morire Grandissimo Ma porca troia mi è venuta addosso lei Oh sono arrivato Sono arrivato Ma vai a fan in culo E va a prendere Sì E va a prendere Laura E va a prendere Laura E va a prendere Laura No dopo forse No guarda quella gara lì L'ha verificata super il culo Quella GTA E allora un'altra E non lo so Nooo Ce l'avevo fatta Grande Grandissimo Tienete lì per te i tuoi auguri Cazzo Tienete lì per te i tuoi auguri cazzalo Grandissimo C'è chi non è mai riuscito a finirla Ed è ancora qua adesso C'è chi è partorito con questa gara Bip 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 Uh Dai che ce la faccio Ce la fa Ce la fa Ce la fa E sono arrivato Sto a pe... Pedala sui vetri Pedala sui vetri Il... Lo chiamerevo il lavavetri Il lavavetri Il lavavetri Nooo Ho sbagliato la mira No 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 Nooo Sembrano le catene Sìììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììì Allora, allora, tu, quando, santissima puttana Mother foca, mamma foca E va a concludere la gara, ma da cazzo, questo è un videogioco, porca troia Ti vuole rincorsa e tatto E tatto soprattutto Dai, vai, vai Ambrogio, vai Ambrogio, vai Ambrogio, vai Ambrogio E vai, dico, Monster Truck E parte di traverso Vai, sì Wow Grazie Piano sto cazzo, vai, vai, vai Va, sì che sale Monster Truck va dappertutto Grandissimo Non riesci a passare in mezzo Sono io che ho fatto esplodere Stra bella No No, mamma Uh, come si gira Ma che cazzo Gente che vola ovunque Dai, vai, dai, dai, dai Tutti che esplodono Dai, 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 dai Ma porca troia Sti rami di merda Ma no, ma la rifacciamo Ma dove vai No, non è impossibile Se ce l'ho fatta gli altri Sì Sì Andiamo, andiamo, andiamo Abbiamo una gara tra me, Love Uh, che botta Quarto Bella questa, cavolo Bella Ma non vuol dire E vai di Monster Non c'è nessuno stavolta che Che parte di lato Uh, ma no Partenza malissima Dai, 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 dai Vai, piccola Piccola Sì, questa è ancora facile Oh, che parte Oh, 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 oh Santissima Nooo Dai, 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 dai Ma chi è che ce l'ha fatta Dai, dai, dai No, no, no Dai, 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 dai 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 Grazie Davide